tina hai je jora wano 19 January 1979 BCO and haste habang bai goi shui na har jamani je Kokborok kong tifra hani tifra srong ni kok eba haste habang ni kok nei and goi shui na har jamani amon joton sawi mano amon bagai joton no Tongthok Kokborok sal joton kahmi kongri in tabo motamoti joton no Oles jabo amsek nya bano joto khusus joto jaga no tamo nai je Tirpura University ni andaro tabo joto na ekdom choloi tongo amon rok joto na sawi mano ingke norok nimo na ani ukolog tango ingke tabo sing thangnai so amono thanglai tongo norok nai tongni